Толон магазин дортэ ортчыкум син шорам йӧтӥз пересь воргорон. Со сылэ вал вузкаронние пырон дорын. Сылэ, но кинлы номыр уг вазь. Номыр уг куры. Синъёсыныз гинэ магазинэ пырись но потӥсь адямиосты келя. Бертон сюресэ но та магазин вӧзтӥ ик тупаз. Со воргорон азьло интыяз ик, бодыез вылэ пыкиськыса сылэ. Ӧтчыд вӧзаз кариськи но сётӥ коньдон, малпай, шонертэм лэсьтӥсько ке, уз басьты. Басьтӥз. Озьы ик номыр шуытэк. Малпай, та песятайлэн улоназ кураськон пыӵамтэ но, угось мукетъёсыз азьвыл дасям кылъёсты верало. Берло жаляй, номыр но ӧй юа шуыса. Кин тодэ, оло, кызьы ке но мукет сямен но юрттыны быгатысал. Уг кельшы вал со ужаны сямен кураськыны потэм адямилы. «Мон ведь юнме» — та учыр бордысен ӧй кутскы туннэ «Малы ке шуоно» программаез. Адямилыко луон, вӧсь учыръёсты адӟон — та кылъёс туала улонлы тупало меда? Валамон, вань адямиосты одӥг сын пыртӥ лэзьыны уг яра, но берло дыре мон малпаны кутски: туала дунне туж урод. Мон кык арня вискын гинэ пӧртэм жоб мон понна чылкак валантэм учыръёсын пумиськи. Туж жади адямиослэн уродзылэсь. Маин со герӟаськемын? Малпасько, ӟуч сямен вералом, воспитаниен, образованиен. Адями сярысь трос вераны луоно лыдӟем книгаосы шоры учкыса но. Нош мар лыдӟо туннэ егитъёсмы, мар лыдӟо покчиос? Лыдӟо ке, кыӵе геройёслэсь соос адӟем каро? Визьноданы быгато-а соосты писатель-поэтъёсмы? Та юанъёслы валэктон шедьтыны тыршом ӵошен. Туннэ «Малы ке шуоно» программалэн студияз трос куноосмы. Нырысь ик тодмато Иосиф Ивановен, со нылпи поэт, дорамы вуиз Алнаш черкогуртысь, Пётр Захаров, «Инвожо» журналлэн редакторез, но Василий Ушаков, мунё театрысь режиссёр. Ӟечбуресь. Туннэ огъя юан ӝутэме потэ. Лулчеберет, культура, шуом, кыӵе, мар сётыны быгатӥськом асьмеос туннэ будӥсь нылпиослы? Со, шуом, театр пумысен но, да, спектакль пумысен но, со, шуом, произведениос пумысен но, нылпи произведениос пумысен но, музыкальной культура, шуом, кырӟанъёс, нылпи кырӟанъёс. Вот али кыӵе дунъет сётысалды тӥ, оглом басьтоно ке? Мар сётыны быгатӥськом, быгатӥськом мар ке сётыны нылпиослы? Ну, мон малпасько, быгатӥськом, ваньмыз кутске асьме бордысен. Али тани дырез басьтоно ке, туж культурной учреждениос мыно ӧжытак капчи ӧртэ, а мар-а шуод, массовой культура пыртӥ. Ну, тани басьтом театрез ке. Миссиез театрын. Если тон пуктӥд ке удмурт кыл, вуттыны сое удмурт учкисьёс доры. Секыт сое, секыт. Но мынам малпамея, мынам субъективной, может быть, веранэ, но мынам малпамея, сое луэ лэсьтыны, луэ вуттыны. Ӧжытак, конечно, финансово, экономически, может, театр ӧжытак, марым кароз, ыштонэз луоз. Но вань пӧртэм амалъёс. Тани, шуом, удмурт районъёсын можно лэсьтыны пичильтак фестивальёс, вераськыны администрациен, кык нунал, одӥг нунал пӧртэм школаосысь, мед соос райцентрысь школаос ваёзы нылпиосты, возьматозы кык-куинь спектакль. Татчы ик, наверно, со, если фестивальёс сярысь вераськыны кутсконо ке, татчы ик можно пыртыны, шуом, кылбурчиосты, композиторъёсты, вот, писательёсты, да. Тани, шуом, Кез ёросысь пиналъёс мед тодматскозы поэтъёсмылэн творчествоенызы. Да, да, да. Вот со фестивальёс, вот, абсолютно правильной малпан, туннэ асьмелэн уг дунъяло сыӵе адямиосты. Мыным потэ, татын дунъет но кулэ луысал, вот куке со фестивальёсын туннэ поэтэз ӧтё отчы, да, мар ке но кузьым но солы сёто, может быть, гонорар но солы сёто, не знаю. Малы ми журналэз тани быдэсак али нылпиослы сӥзим, Туж паймымон, на самом деле, со да, «Инвожо» журнал, паймымон, журнал «Инвожо», полностью вань журналзэс нылпиослы сӥзиз. Мыным потэ, милям просто возьматэммы потӥз вань сыӵе проблема шуыса, что нылпи литература ыше. Ну, тани, тазьы шуиськом ке, нылпи литература ыше, мон уг тодӥськы, Иосиф Зотович, может быть, тӥ монэ тупатоды, да, но тани фамилиос ведь трос, шуом, лыдӟыса ик мугы потыны, отын верало, что Батретинов, Ельцов, Малых, Игнатьев, вот, Туганаев но гожъя, Леонтьев но гожъя, Катков но гожъя. Вань, вот, вань ук. Ну, нылпи литература уг ышы, со вань, но солэн ӝуждалаез, мон малпамъя, ялан каллен, каллен пичия, лэзьыга, лэзьыга, малы ке шуоно, али асьмелэн огъя культура, огъя лулпуш дунне культураез басьтоно ке, 80-тӥ аръёсы ик, тани шуом, лыдӟисьлэн уровенез трослы вылынгес вал. Со литература вылын будыса, зэмос литература вылын будыса, со шӧдэ но вал умойгес, азьвыл советской вакытэ идеология шуиськом вал, соку атеизм но вал. Но соку духовной культура, мон сямен, Трослы вылынгес, трослы вылынгес вал. Али со пашмыны кутскемын. Вот со туж, со ик самой главной проблемаез, собере удмурт, тани Алнашын, Алнашын ик шуом, туж шерез анай-атайёс нылпизэс сёто удмурт классэ. Туж шерез. Ӝоген Алнашын но луоз удмурт кылэз сётон факультатив амал кадь гинэ кыльыны быгато. Алнашын но. Вот, асьмеос вераськом на удмурт литература сярысь, удмурт нылпи литература сярысь. Ӝоген со вообще нокинлы уг луоз. Кин сое лыдӟе? Вот мар бордын проблема. Али верады тӥ нимъёс, да, вот, Ольфат Бадретдинов, мукетъёсыз, да. Это ваньмыз уже со нимъёс, кудъёсыз кемалась советской вакытэ вордӥськем адямиос. Ну, шуом, соку будэм адямиос. Соос ваньзы тодо удмурт кылэз умой. А вот кинъёс дальше гожъясько? Гожъяськисьёс-то уже ӧвӧл ни, даже нылпи литературалы мон малпасько, что школьник, кудӥз кучапи, мон там. Асьмелэн ведь ваньмыз то кучапиослы, то кочышпиослы сӥземын детский кылбуръёс, тани мон шунды карыны трос учкылӥсько. Тросэз, тросэз кылбурчиослэн, нылпи кылбурчиослэн ужъёссы чакламын дебил нылпиослы. Дебил нылпиослы, да. И со уз вала, солы сюсю кадь карыса, солы ни кушаса сётоно. Нылпи, может быть, соос шудо нылпиосын. А может, соин ик шуом, вот, может, вот воспитание, уровень, культура тоже соин ик кулэстэ. Асьме киын. А может быть, соин ик тогда анай-атайёс уг куто со литератураез киязы? То есть мон малпасько, со тоже одӥгез бадӟым проблема. Соин ик мон шуисько, критика кулэ детской литературы. Тани, а со вообще ӧвӧл асьмелэн. А со вообще ӧвӧл. Малы критика кулэ? Малы ке шуоно, дышетӥсьёс но валаны кулэ, кызьы учкыны поэзия шоры. Кудӥз поэзия дуно, вылӥ дунъето, кудӥз поэзия лябгес, потому что, ну, кудӥз дебилъёслы гожтэмын, шуом, кудӥз гожтэмын вообще нылпиез развивать карон понна. Вот тани асьмелэн кылбуръёс, ведь вань удмурт кылбуръёс, шуом, атас айда араны, чурлэд быжат, атас айда пу вандыны, пилаед йырат. Ведь так просто со гожтэмын, да, но ведь тон кыӵе калыклэсь адӟид сыӵе образъёссэ. Одӥг калык но сыӵе образ ӧз адӟы, а удмурт калык адӟиз сое. Со ведь возьматэ удмурт калыклэсь вылӥ луэмзэ, сое критика вераны кулэ. Анализ ӧвӧл. Вот тани, да, тазьы малпаськоно ке, со анализ, наверно, луыны кулэ и кылбуръёсъя но, шуом, текстъёсъя но, драматической произведение. Драматургия но. Вот тани мон шедьтӥ верам кылъёсыз. Герман Ходырев ас вакытаз шуэ вал, пичи-покчи удмурт лыдӟисьёслэн ӧвӧл геройзы, то есть огъя геройзы ӧвӧл, кинлэсь соос адӟем карыны быгато. Ну, ас вакытаз озьы шуиз. Флор Васильев пусйиз: туж ӧжыт произведениос улонын пумиськись уродэз но умоез сярысь, зол сямо адямиос сярысь верало. Вот солэн верамез. Ну, шуом, татын, наверно, нравственность, нравственной ужпумъёс, шуом. Нош Яшина шуиз, удмурт авторъёслэн фантазизы пе уг тырмы. Малы ке удмуртъёс уг быгато малпаны, шуом, Мойдодырез, Чиполлиноез, Незнайкаез. Вот азьло вакытэ сыӵе веранъёс вань, мед луо соос пӧртэм, но соос вал. Али, шуом, тӥ вераськоды, со ӵектонъёс но, кыӵе ке дунъет но сётӥсьёс ӧвӧл. То есть, а со кинлэн критикатэк со тӥ та арбериос ведь, тае ведь, тани тӥ али как критик вераськоды. Со вот это и есть критика. Туала улонын кулэ вот туала образъёс. А со критикалэн ужез. Со бадӟым семинаръёслэн, бадӟым фестивальёслэн ужез. Вот со, отын вераськыны кулэ, та проблемаез ӝутыны кулэ. А литератураосын ужась вообще нокин ӧвӧл. Нокин ӧвӧл ужась. Семинаръёс, кенешонъёс пумысен вераськоно ке, тӥ 97-тӥ арын, если уг янгышаськы ке, ветлӥды огъя кун кенешонэ, со вал сӥземын как раз нылпи литературалы, пиналъёслы потӥсь литературалы. Вот тӥни со кенешон бере вообще кыӵе ке кенешонъёс вал на, яке со бере вообще ваньмыз ышиз? Ну, со кенешонъёслэн соку самой ӟырдыт вакытсы вал, дыр, сыӵе кенешонъёс вал, но мон ачим мукетъёсаз ӧй ни ветлы. Со вал сьӧд зарезь дурын, Абхазиын, отын вал сыӵе корифейёс Анатолий Алексин, собере нылпи литературая критик, самой одӥгез валтӥсез Владимир Александров, соос ӧвӧл ни, конечно. Вот соосын пумиськыса, соосын тазьы, соослэсь верамъёссэс кылзӥськыса, конечно, со трос сётэ. Вот одӥг пол сыӵе пумиськон но быдэс улонлы может кыльыны. Мар тӥляд тодады кылиз со пумиськонысь? Кудӥз али но, шуом, актуально? Ну, со пумиськонын ай со кутскемын но ӧй вал, ми только регистрироваться кариськом вал вуэм бере, одӥгез кин ке но гостиницалэн, Дом литераторовлэн вестибюляз тон пе кытысь? Удмуртиысь. Иосиф Иванов? О, шуисько. Подожди, пе, мон ещё кинэ ке но удмуртъёс пӧлысь тодӥсько. Владимир Романов, пе. Вот кытысь со, мон ай соку гинэ гожъяськыны кутскемын вал ай, книга но рос-прос потэмын вал со, отын кӧня ке сюрс иськем ортчыса, сьӧд зарезь дурын мынэсьтым нимме тодӥсь вань. Вот соиз мыным паймымон вал. А самое главное, ещё Владимир Романов ӧз берло верай со. Вот. Вот та пумысен азьланьтыса вераськыны, мыным тодэ лыктӥз 80-тӥ аръёс. Монэ ӧтизы, мон театрын исполнять кари вал главный режиссёрлэсь должностьсэ. Ӧтизы Союз писателей, бадӟым писательёс, удмуртъёс но отын, ӟуч писательёс но. Юан пуктэмын вал таӵе: малы удмурт театрын трос мыно ӟуч спектакльёс? Мон егит на вал. Вот мон али гинэ Москваысь лыктэмын, и мукет марымъёс йырын поръяло вал. О, малпан. И со, мон шуисько, ӧвӧл спектакль, лябесь пьеса. Ужаны кулэ, сыӵе монэ отын марым жугизы. О, и мыным со, малы мон сое верасько, мыным со пушкам кылиз. Вот, если театральное искусство, мунё театръёс, асьмелэн удмурт, гажан удмурт национальный театр ӧз ке пуктылы удмурт пьесаосты, со азинскон ноку но уз лу. Ӧз ке сое со вутты учкисьёс доры. Малы ке шуоно, одӥг пьеса пуктыса, асьмеос усьтӥськом драматургез. То есть выль адямиез, выль творческой марымез. Вот со бордын туж бадӟым, соку мынэ, кызьы шуод ай, азинске драматургия. Нылпиос ведь со асьмелэн азьланьмы. Соос одӥг спектакль ке но адӟизы, маке но соослэн пушказы пичильтак кылёз. Юрттэт сярысь. Йӧскалык политикая министерство, вот тани юрттэ мунё театрлы но, шуом, да, али солы луыса, трос ик книгаос но потӥськом, поттэмын луо. Соос туж яркытэсь, туж дунтэмесь, шуом, 40 манет солы одӥг книга. Тани кылем арын гинэ, мыным веразы, со потӥз 15 книга. 15 книга поттэмын вал. 2010-тӥ арозь потэ вал одӥг-кык книга. Мыным потэ, всё равно конкурсъёс кулэ, да, поттон понна, книгаос поттон понна вормыны кулэ. Асьмелэн соос, кин прыткигес, со потэ, да? Наверно, вераны кулэ, тани шуом, Иосиф Зотович, может быть, даже со сярысь уг но тоды, тани та йӧскалык политикая министерстволэн, кудӥз сётэ висъя коньдон. Со отчы пыриськыны, то есть отчы вань писательёс но, поэтъёс, наверно, удмурт кылын, кин нылпиослы гожъя, пыриськыны быгато. Вот кызьы соос мыным валэктӥзы, ужа межведомственной комиссия. Со комиссия быръе. Мон уг тодӥськы, кызьы быръе, но оскем потэ, что шонер быръе шуыса. Вот. Малы ке шуоно, ну, тани со книгаос пӧлын, кудъёсыз али со йӧскалык политикая министерствое поттэмын, со Вотяковлэн вераськемын, да, «Ву юись, ву юись», Герман Ходыревлэн, «Лымы йылын зор эктэ», ну, Лидия Черновалэн. Ну, отын соос трос. Ӧжыт ӧвӧл соос. Мон малпасько, татын, тани, одӥг пол алигес гинэ мынэсьтым шуизы, а кин пе бырйыны быгатэ литератураез? Вот тани та зэмос поэзия шуыса, кин бырйыны быгатэ? Но опять выльысь выжиськом со вераськонэ, критика. Критика, да. Вот просто мон малпасько, вот эта комиссия, критика ӧвӧл. Ну, и соос бырйыны уз тодэ, со ноку но нормально бырйыны уз тодэ, потому что субъектив, каждоезлэн мылкыдыз субъективный. Да, да, субъективный мылкыд, непрофессиональный со мылкыд. Критикъёс, наверно, луыны кулэ одӥг йырын психолог но, социолог но. То есть тодыны туала пиналъёслэсь малпанъёссэс но, шуом, туала улонлэсь куронъёссэ но, чтоб со, ну, шуом, шонер ӧретӥ лэзьыны соослэсь малпанъёссэс, если соос лыдӟыны кутскизы ке удмурт литератураез. Мыным потэ, кылдытыны кулэ асьмелы праздникъёс нылпиослы. Нылпиослы праздникъёс. Вот правильно вераз, фестиваль. Кытчы мыноно, нылпи авторъёс но мынозы. Асьмелэн кылиз на со гинэ, сыӵе раз условиосмы асьмелэн, сыӵе пуктэмын марым, сыӵе уксё ӧвӧл, пӧртэм марымъёс вань, сыӵе марымъёс, люкетъёс. Кызьы народникъёс мынылӥзы вал калык доры. Соос доры мыноно, доразы прямо мыноно. Сотэк асьмеос, асьмелэн, мынам малпамея, перспективамы и ӧвӧл. Программалы сётэм дыр кемалась йылпумъяськиз ни. Ой, тодӥсько. Вот. Соин ик тӥни таӵе мылкыдын туж умой, что асьмеос сыӵе, шуом, тупиковый малпанэ ӧм вуэ, Вань ук потон сюрес, вань со, и таӵе адямиос, таӵе мылкыдо адямиос вань бере, малпасько, что воштӥськоз мар ке но. Туж бадӟым тау «Инвожо» понна, туж бадӟым тау тӥледлы, удмурт спектакльёсты понна, нылпиос понна. Тӥледлы туж бадӟым тау, нылпиослы гожъяськиськоды шуыса, уд куштӥське со уждэс. Туж бадӟым тау мон доры лыктэмды понна. Тани таӵе вераськонмы пӧрмиз туннэ. Нош выльысь асьмеос пумиськом арня ортчыса, котьку сямен та дыре ик. Ӟеч луэ.